Chehˇ sha chehˇ laˇ. မင်္ဂလာပါ. Good morning. Mai sum hk'a. Teˇ chaw hkawˇ mehˍ cawˬ. ผมก็เรียนอยู่ Ngaˬ kaꞈ henˇ chehˇ ve mehˍ, viˉ teˇ hpaˍ. Awˬ bon jaˇ teˇ shiˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ k'oˆ piˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui maˇ chiˇ mvuh leh, a shu htaꞈ chiˇ mvuh a le. G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ k'o, a shu haꞈ shaˉ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ te, Hkriꞈ yaˇ teˇ tawn awˬ hk'aw g'a teꞈ chehˇ ve chi ve awˬ, a hk'e le pehˆ liꞈ liꞈ leh te a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. A hk'e le pehˆ liꞈ liꞈ leh baˬ kaˆ laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui a G'uiˬsha haꞈ shaˉ, ngaˬ hui a G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, laiˉ pawˆ teˇ yanˇ, laiˉ pawˆ teˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'aw, hteˇ e ve, yaꞈ e ve, nyi yaꞈ e ve, k'ai yaꞈ e ve, caˇ yaꞈ e ve, dawˬ yaꞈ e ve, maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ heˆ kaꞈ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ te teh laˇ ve. G'uiˬsha kehˉ nawˬ ve hkehˉ chaw uiˍ ve leh laˇ. G'uiˬsha kehˉ ngaˬ hui awˬ naˍ riˍ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hk'aˇ ngaˬ nyi awˬ to nyi ma uiˍ chehˇ ve leh laˇ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le nawˬ htaꞈ ga laˇ leh, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le nawˬ htaꞈ a shaꞈ piˇ laˇ leh, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a paˍ. Oˇ ve htaꞈ lehˬ ngaˬ hui awˉ lawˉ a yiˇ tehꞈ leh, oˇ ve htaꞈ lehˬ awˉ lawˉ ngaˬ hui haˆ haˆ na yuˬ cawˇ ve mehˍ. Teˇ hkui kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ viˉ naˍ hteˇ hk'aw ceh kaꞈ ngaˬ hui shaˉ g'awˬ leh a shaꞈ teꞈ maˇ g'a, G'uiˬsha maˇ peꞈ laˇ k'o. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui lehˬ, chaw yaˇ chehˇ maˇ chehˇ kaꞈ, mvuhˇ k'aw na sha lo pawehˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Shu na sha piˇ lawˬ, shu maˇ nyi bawˬ laˇ piˇ lawˬ ceh kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ a leh, oˉ k'oˍ faˉ peuˬ ve ceh kaꞈ te taˇ te guiˇ. Oˇ hk'e kaꞈ ca te guiˇ tuˬ maˇ loˍ ngaˬ hui. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw piˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha caˉ daꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha g'aˇ va ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hteˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma k'aw ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ leh hk'a tawˍ leh tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh peuˬ laˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ shiˉ teˇ shiˉ awˬ yanˇ piˇ ve kaꞈ chi teˇ nyi kaꞈ k'o, chaw awˬ paˆ guiˇ la ve k'oˆ leh, a yiˇ uiˍ la, a yiˇ lonˉ tehˬ ve. Oˇ, ngaˬ pa ngaˬ e laˬ leh a yiˇ lonˉ tehˬ ve, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi laˬ leh a yiˇ lonˉ tehˬ ve, G'uiˬsha kehˉ uiˍ ve hk'e le gu tehˬ ve. Oˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ shaw shiˍ ve laˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teh-o, nawˬ ve laꞈ shawnˍ yoˬ, nawˬ awˬ bon g'a tuˬ ve yoˬ. Shiˍ maˇ g'a k'o nawˬ kaꞈ teh leh haˆ laˬ-oꞈ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw toˇ k'ai htaˇ, oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui maˇ hpiˇ k'ai tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpaw vaꞈ k'ai ve, hpaw mehˉ k'ai ve mawˇ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hpaw vaꞈ hpaw mehˉ k'ai ve mawˇ kaꞈ maw leh, maˇ mawˬ ve kaꞈ laiˉ shiˉ gaˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, awˬ viˉ nyi hpaˍ, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ, chaꞈ nyi chaꞈ nyi faˍ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ maˇ gaˬ la ve neˇ kaꞈ haw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve le. Ngaˬ hui awˬ suh leh awˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Suh awˬ kaꞈ k'o peu-eˬ ve yoˬ laˇ. Suh aˉ k'o chi hk'e ceh yoˬ laˇ. A shaꞈ teꞈ ve chi suh hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve le. Ngaˬ hui meh chaw k'ai suh k'o, suh k'ai paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ la mawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'awꞈ la mawˬ. Aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve leh heˆ. Oˇ hk'e ca dawˇ leh awˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma ca dawˇ i leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma ca dawˇ uiˍ chehˇ ve, oˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. G'a sha te ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 4 ka naˉ 13 te 18 hk'aw ngaˬ hui teˇ geh vaiˇ chaweh ve hk'aw ca g'uiˇ g'aw shehˍ ve teˇ hpaˍ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ 4 ka naˉ 13 te 18, 1 เธสะโลนิกาบทที่ 4 ข้อที่ 13 ถึง 18 ให้เรารีบไปอ่านนะครับ เราอย่าไปคิดว่าที่นี่เราอยู่ชีวิตโดยอย่าไปให้ความสำคัญมากเกินกว่าพระเจ้า บางทีเราให้ความสำคัญกับเพื่อนเรา บางทีเราให้ความสำคัญกับพี่น้องหรือญาติของเรา ทั้งที่พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ทั้งที่พระเจ้าทรงเป็นพระพรให้กับเรานะครับ Chi hk'e pa taw leh ngaˬ hui hteˇ chaw maˇ k'awꞈ k'oˆ ceh awˬ yanˇ mawˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, mawˬ laˇ, mawˬ k'o, vaiˇ chaweh ve hk'aw g'aw mehˍ le. Teˇ g'aˇ le Liꞈ hpu taˆ toˇ k'o, Liꞈ hpu shu ma taˆ hpuˇ a piˇ g'a, Liꞈ hpu maˇ yuˬ toˇ toˇ, maˇ heˆ heˆ k'o ca g'aw toˇ a puiˉ ve. Mawˬ laˇ, mawˬ k'o teˇ geh g'a ve ngaˬ hui 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ 4 ka naˉ 13 te leh 18, 1 เธสะโลนิกานะครับ บทที่ 4 ข้อที่ 13 ถึง 18 พระธรรมใหม่นะครับ ไม่ใช่พระธรรมเดิมนะครับ Liꞈ hpu awˬ suhˉ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve, เรื่องราวของการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ Ngaˬ hui teˇ geh g'aw shaˍ. Ka naˉ 13. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ nawˬ hui htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ to la ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ k'awꞈ teꞈ to la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ shiˍ veu laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh yawˇ hui htaꞈ chi hk'e hto, yawˇ hui chi hk'e hto laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uiˍ ve teˇ g'aˇ awˬ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve behˬ heh ma meuˆ ve awˬ hkawˇ htawˇ bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Hkriꞈ ve awˬ hk'aw, oˇ htaˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teꞈ to la tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpe lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh hk'a geh moˬ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui dawˇ haˍ tuˬ tawˇ, chi htaꞈ pa taw nawˬ hui dawˇ sha tuˬ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oꞈ. Ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ 4, ka naˉ 13 te 18 awˬ hk'aw mehˍ. 1 เธสะโลนิกา บทที่ 4 ข้อที่ 13 ถึง 18 นะครับ Chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a nyi ve awˬ hk'aˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve ceˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ ve miˬguiˬ vaiˇ tuˬ ve yoˬ. Vaꞈ siˉ loˆ ceˇ, oˇ hk'e ve k'ai ve oˇ htaˇ ngaˬ yaꞈ piˇ neˇ htaˇ kaꞈ chi beuꞈ co htaˇ kaꞈ kaꞈ cawˬ chehˇ shawˍ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ la mawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ ve a puˍ a pi, ngaˬ ve a puˍ cawˇ a pi cawˇ, ngaˬ ve a shuˍ paˍ a shuˍ ma, ngaˬ ve ngaˬ nyi ngaˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ suh k'ai mehˉ k'ai peuˬ ve chi kaꞈ mawˬ ve awˬ tcuhˉ yaˇ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ, mawˬ jaˇ-oˬ. Hk'e kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ-a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te-a ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw k'oˆ ve meh hk'aˬ hk'e ve le kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ hto laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ maˍ laˇ mawˬ. Oˇ hk'e k'oˆ leh ngaˬ hui suh leh awˬ peu-eˬ ve yoˬ laˇ. Suh k'o chi hk'e ceh hpehꞈ tuˬ ve yoˬ laˇ. Suh k'o chi hk'e ceh te teh tuˬ ve yoˬ laˇ. Suh k'o dawˇ law kuiˬ cawˬ laˇ. Suh k'o peuˬ k'o peuˬ ve hk'awꞈ laˇ meuˇ te k'o te k'o peu-eˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e ceh shiˍ tcuh laˇ ve leh laˇ. Oˇ hk'e ceh ve leh naˍ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ puiˉ tuˬ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui meh awˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ meh a shaꞈ teꞈ ve meh awˬ chi hk'e te teˇ yanˇ k'o hk'e ceh peu-eˬ tuˬ ve yoˬ laˇ tehꞈ leh, ngaˬ hui laiˉ pawˆ dawˇ nyi puiˉ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suh k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi suh ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ maˇ kaꞈ ngaˬ hui ve suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, nyi ma maˇ g'a i leh, nyi ma maˇ g'a luˬ leh, nyi ma maˇ g'a sho k'ai leh nawˬ teˇ geh jo suh k'awꞈ deu maˇ te tuˬ ve liꞈ hpu chi teˇ tawn kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shaˉ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh, a pu a piˇ kaꞈ suh peuˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ suh peuˬ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ suh k'ai peuˬ le, a shu htaˇ ngaˬ hui awˬ chi peꞈ nehˆ nehˆ teˇ geh luˬ guiˇ-a kaꞈ maˇ mawˬ. Teˇ geh ngaˇ tawˍ caˇ ve kaꞈ maˇ mawˬ. Teˇ geh heh htu ngaˇ bawˆ taˍ ve kaꞈ, shaˍ bawˆ taˍ ve kaꞈ maˇ mawˬ. Teˇ geh heh puˇ hk'aw ha taˍ leh teˇ geh ca caˇ g'aꞈ dawˬ taˍ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ k'ai peuˬ ve kaꞈ maˇ mawˬ sheˍ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Yaꞈ nyi chi hk'e ve teˇ htaˇ k'awꞈ deu hpehꞈ ve, ngaˬ meh dawˇ law kuiˬ cawˬ leh, ngaˬ meh g'aˇ va kuiˬ yaˇ, ngaˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw cawˬ leh, ngaˬ lehˬ bon kuiˬ cawˬ laˇ k'oˆ leh ngaˬ hui Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw k'awꞈ te te hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha g'a ca hkawˇ maˇ dawˇ dawˇ hk'e hpehꞈ la puiˉ ve ngaˬ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aw. Chi hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ hehˇ la tuˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ mehˆ shiˍ hpaw laˇ ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma taˇ luˬ chehˇ a ve nyi teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve chaw toˇ k'ai k'ai k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ k'o, cawˬ kaꞈ awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve. A shu yoˬ leh ve nyi teˇ hpaˍ, nawˬ maˇ maˇ yuˬ yuˬ te tuˬ a ve laˇ cawˬ Hkriꞈ yaˇ te a ve, maˇ yuˬ yuˬ a, iˉ kaˆ ca tuˬ baˬ ve, shu ca tuˬ leh, shu pawehˇ caˬ kaꞈ caˇ mawˬ leh ngaˬ kaꞈ caˇ gaˇ jaˇ leh, shu maˇ te k'o shu te k'o te mawˬ leh, shu maˇ te k'o ngaˬ kaꞈ hpiˆ jaˇ hehˉ le, shu a yaꞈ taw jaˇ leh iˉ kaˆ ca hkanˍ tuˬ baˬ ve leh laˇ mawˬ. Ngaˬ hui maˇ yuˬ yuˬ a ca g'aꞈ yuˬ tuˬ a leh, oˇ shu liꞈ hkawˇ k'a ve a ca nyi tuˬ a leh, oˇ shu ca liꞈ guiˇ maˍ laˇ ve a te ca g'uiˬ yawˬ tuˬ ve ceh oˇ ca mui na baˬ ve leh laˇ teˇ shiˉ teˇ shiˉ laˬ leh, oˇ hk'e ve ceh ve teˇ k'o ngaˬ hui awˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ yonˍ ve, yonˍ ve chi ve a shu a yonˍ ve le, a shu a yonˍ ve le, G'uiˬsha. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e te leh yonˍ tuˬ loˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ te maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a tuˬ te maˍ laˇ ve, chaw suh chaw te, chaw suh htaꞈ teꞈ tu la piˇ ve, chaw naˬ htaꞈ na la piˇ ve, chaw haiˬ ve htaꞈ yuˬ nehˬ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve, yawˇ htaꞈ hkehˍ daꞈ ve awˬ hk'aw yuˬ pehˍ ve, yuˬ pehˍ ve chi ve yawˇ hkuiˬ jaˇ leh G'uiˬsha haꞈ ve pehnˇ ve maˇ cawˬ leh te luˬ leh te pehˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ hk'aw yawˇ awˬ to yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la ve. Hk'e pa taw ngaˬ hui ve teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve le. Hk'e te leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ hpu nawˬ pi suh peuˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ viˉ nawˬ nyi suh peuˬ, nawˬ nyi nawˬ naˉ suh peuˬ ve, nawˬ chaw awˬ paˇ suh peuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chaw suh taˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ teꞈ tu la piˇ, tu la piˇ, nawˇ la piˇ, hk'a peu-eˬ tuˉ bvuhˇ ve teꞈ tu la ve. Awˬ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, hk'e ve pa taw ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chehˇ a sheˍ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve, suh kaꞈ awˬ meh cawˬ ve, chehˇ a sheˍ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve, suh kaꞈ awˬ meh cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ va kuiˬ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ teˇ pawˆ suh aˉ k'o peuˬ k'o peuˬ ve maˇ heˆ law va, awˬ kaˍ nuˇ yonˍ hk'aˇ hk'e, awˬ kaˍ nuˇ yonˍ hk'aˇ k'o nawˬ ve aˬ htoꞈ ma le, miˬguiˬ chi k'oˆ leh aˬ ma liꞈ guiˇ kaꞈ liꞈ guiˇ aˆ, miˬguiˬ chi k'oˆ leh hk'aˬ hk'e peˍ guiˇ peˍ awˬ guiˇ kaꞈ peˍ awˬ guiˇ aˆ, hk'aˬ hk'e dawˬ leh hk'aˬ hk'e caˇ gaˇ leh hk'aˬ hk'e g'uˇ baˬ gaˇ kaꞈ te aˉ loˬ. Suh k'o peuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh maˍ paˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui yonˍ ve chaw lehˬ, suh kaꞈ peuˬ ve maˇ heˆ law. Suh kaꞈ peuˬ leh yawˇ awˬ hk'aw maˇ yonˍ leh yawˇ awˬ hk'aw maˇ chehˇ ve, yawˇ awˬ hk'aw maˇ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw moˬ naˆ hoꞈ hk'aw geh ve leh, suh kaꞈ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ leh suh ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ geh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh teꞈ tu la ve, aˬ htoꞈ ma te leh k'awꞈ teꞈ tu la ve le. Awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teꞈ tu la maˍ laˇ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la maˍ laˇ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ ha kaꞈ g'a nyi tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ g'a shiˍ tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'aˬ hk'e nyi haˉ suh ve naˉ, hk'aˬ hk'e nyi nyi suh ve naˉ, haˉ, chehˇ nyi chehˇ haˉ laˇ. Ngaˬ nyi haˉ laˇ. Hk'aˬ nyi nyi le. Haˉ, mvuhˇ ve na chehˇ ve, nawˬ hui chehˇ nyi chehˇ haˉ, ngaˬ nyi ngaˬ haˉ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve a, haiˬ, chehˇ nyi chehˇ haˉ yoˬ le. Nehˉ nawˬ le. Awˬ hkeh daꞈ chi hk'e teˇ k'o, aˬ meh teˇ hkui teˇ shiˉ kaꞈ k'oˆ la la ve k'o, aˬ meh teˇ hkui maˇ tiꞈ la sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ shaˉ ve oˇ shu a shu htaˇ kaꞈ shaˉ leh, oˇ chaw suh a ve oˇ haˉ k'oˍ hk'aw taˆ k'oꞈ e leh awˬ hk'aw leh, taˍ haˉ kaꞈ shaw a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e mehˉ ve laˇ k'oˆ k'oˆ ma. Oˇ hk'e ceh mehˉ ve laˇ k'oˆ k'oˆ ve, chi hk'e kaꞈ hpehꞈ la k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ yuˬ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ tiꞈ taˍ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh te ve maˇ heˆ k'o, oˇ teˇ shiˉ kaꞈ suh baˬ ve yaˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ oˇ haˉ k'oˍ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ, aˬ ma k'oˆ leh, tuˍ hpfuh hk'aw suh ve kaꞈ oˇ k'ai ceh mehˉ ve, oˇ k'ai ceh kuiˇ baˬ ve kaꞈ k'oˆ toˇ la ve. Chi hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, a sheh ngaˬ hui k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le teꞈ chaꞈ leh teˇ g'aˇ le maˍ yaꞈ leh teˇ g'aˇ le eˍ k'oˆ ve hk'aw shehˆ nyi shehˆ haˉ k'awꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve. Chi ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ lawn teꞈ tu la maˍ, teꞈ tu la maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ g'a hkanˍ, g'a hkanˍ g'a haꞈ yuˬ leh g'aˇ va kuiˬ cawˬ ve tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ leh suh kuiˬ lo maˇ teꞈ tu la ve k'o, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la g'a kuiˬ awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ leh teꞈ tu la kuiˬ, teꞈ tu la-oˬ ve cawˬ taˉ peuˬ ve chaw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ teꞈ tu la ve yawˇ hk'a shuˍ shuˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve law, yawˇ ngaˬ hui ve awˬ cehˬ law, ngaˬ yawˇ hui ve awˬ k'aˉ law, yawˇ ve awˬ hpaꞈ law, yawˇ teꞈ la ve, yawˇ lawˬ liˇ ve, yawˇ caˍ laˇ taw laˇ k'o teꞈ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ yonˍ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ chaw hpanˍ taˍ ve leh, chaw mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yonˍ hk'aˇ leh yawˇ hui ve G'uiˬsha k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui k'oˆ pui k'awꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve G'uiˬsha lehˬ suh peuˬ ve yoˬ. Teꞈ tu la maˇ g'a-oˬ. Oˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ g'aꞈ yuˬ k'o, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ cawˬ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu htaˇ ngaˬ hui kaꞈ teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la k'oˆ la. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh, yawˇ hui htaꞈ chi hk'e hto, yawˇ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e hto laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui lehˬ, suh ve g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ maˇ heˆ. Leh suh ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ maˇ heˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi teˇ taw ngaˬ hui yonˍ ve, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ chi hk'e hto laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui laꞈ hpawˇ hpaw yaˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ hto laˇ ve chi hk'e ve awˬ hk'aw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma te, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ maˇ heˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui maˇ suh sheˍ ve a. Ngaˬ hui maˇ suh sheˍ ve a. Suh ve g'uˇ suhˍ, suh ve htawˇ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'awꞈ gaˬ tuˬ heˆ laˇ, maˇ heˆ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ve chi hk'e hpehꞈ la ve, caˉ leh k'awꞈ g'aw k'ai nyi ve teˇ hpaˍ, caˉ leh k'awꞈ g'aw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ, tawˇ piˇ ve awˬ hkawˇ bvuhˬ chehˇ kuˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uiˍ ve teˇ g'aˇ awˬ hkawˇ G'uiˬsha geh, G'uiˬsha behˬ heh ma meuˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ Hkriꞈ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Choˬ kaˇ nyi ngaˬ hui suh peuˬ ve Hkriꞈ hk'aw yonˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'o teꞈ tu la tuˬ ve yoˬ law. Maˇ yonˍ ve kaꞈ g'a teꞈ tu la ve yoˬ. Oˇ yawˇ suh k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Nawˬ oˇ loꞈ juˇ pehˍ ve laˇ, oˇ loꞈ juˇ pehˍ k'awꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Oˇ k'aꞈ guˇ pehˍ laˇ, oˇ k'aꞈ guˇ pehˍ k'awꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ suhˆ ceh ceh pehˍ ve laˇ, oˇ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu ve. Oˇ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ, teˇ geh teˇ shaw hpoˆ leh, teˇ geh teˇ co hpoˆ leh, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon gaˬ tuˬ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui yonˍ ve teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˉ lawˉ teꞈ tu la ve teˇ moˍ hpehꞈ ve. Nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw awˉ lawˉ teꞈ tu la ve teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ laˇ? G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw yonˍ leh awˉ lawˉ teꞈ tu la ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ gaˇ laˇ? Leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teꞈ tu la suhˉ jehˬ leh moˍ naˆ hoꞈ g'aˆ yaˇ kuiˬ ve teˇ moˍ hpehꞈ gaˇ laˇ? Yaꞈ nyi chi hk'e te gaˇ ve hk'aˬ ve teˇ moˍ ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw teꞈ tu la leh G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve hk'aw yuˬ k'oꞈ-e ve htaꞈ shiˍ gaˇ laˇ? Oˇ ve htaꞈ g'a gaˇ laˇ? G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ g'aˇ maˇ nuˇ ve hk'aw caˉ leh toˇ k'ai tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e te ve k'o naˉ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te ve k'o naˉ, a shaꞈ ngaˬ hui g'aw k'ai ve moˍ awˬ hk'aw chi taˆ-e ve k'oˆ ve law. Moˍ awˬ hk'aw chi taˆ ve awˉ lawˉ teˇ g'aˇ a shu le. Awˬ hkuiˉ puiˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw a shu le. Eˇliˇyaꞈ laˇ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw a shu le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ moˍ liꞈ hk'aw chi taˆ-e, moˍ liꞈ hk'aw taˆ-e, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ-e maˍ laˇ ve hk'a tawˍ leh, leh ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ-ehˍ maˇ suh sheˍ ve mehˬ awˬ teꞈ teꞈ naˇ naˇ ve maˇ suh sheˍ ve gaˬ ve awˬ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh, behˬ heh ma meuˆ leh, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh, yaꞈ la ve teˇ nyi htaˇ, maˇ suh sheˍ ve teˇ g'aˇ le mehˆ shiˍ hk'a biˇ g'a mawˬ tuˬ ve yoˬ. Maˇ suh sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ moˍ deˬ htaꞈ cuˇ leh g'a chiˇ taˆ ve yoˬ. Maˇ suh sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ to peˬ pai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˍ puiˉ keu puiˉ ve venˇbaˆ cawˬ ve awˬ to chi teˇ maˬ htaꞈ heˍ baˬ ve, heˍ baˬ ve tawˍ laꞈ k'oˆ, a ma taˇ ve awˬ guiˬ k'oˆ heˍ baˬ ve hk'e le, awˬ guiˬ oˇ ve htaꞈ, awˬ guiˬ ve awˬ shaˍ, awˬ shaˍ ve, keu puiˉ ve awˬ shaˍ, keu puiˉ ve awˬ to chi ve htaꞈ peˬ pa k'ai ve yoˬ teˇ pawˆ teˇ. Maˇ suh sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ suh ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ le nawˬ nawˬ na na teꞈ tu la ve yoˬ. Teꞈ tu la ve teˇ yanˇ teˇ geh kuˬ co leh teˇ geh pawˇ daꞈ leh teˇ geh suhˉ jehˬ ve awˬ nyi htaˇ gaˬ la tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ chehˇ ve hk'aˬ ve teˇ moˍ hk'aw ve suhˉ jehˬ ve hpehꞈ tcuh gaˇ le. teꞈ tu la ve awˉ lawˉ teˇ moˍ leh chiˇ taˆ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw yonˍ ve chaw hpehꞈ gaˇ laˇ. Teꞈ tu la ve awˬ hk'awꞈ nawˉ ve teˇ moˍ leh chiˇ taˆ ve awˬ to maˇ peꞈ pa leh G'uiˬsha maˇ cawˬ ve teˇ moˍ hpehꞈ gaˇ laˇ. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh ngaˬ hui toˇ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ naˉ, moˍ awˬ hk'aw chiˇ taˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ sha tuˬ, nawˬ dawˇ sha piˇ k'oˆ piˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve chaw dawˇ sha piˇ k'oˆ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw yonˍ ve dawˇ sha piˇ k'oˆ piˇ. Nyi ma taˇ luˬ chehˇ k'oˆ piˇ. K'awꞈ deu taˇ te chehˇ. A viˉ a pa nehˬ e a puˍ cawˇ a piˍ cawˇ suh k'ai leh awˬ chawˇ awˬ paˆ suh k'ai laˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ chehˇ. A puˍ cawˇ a piˍ cawˇ, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˆ, ngaˬ hui htaꞈ baˬ taˉ leh suh k'ai-oˬ htawˇ kaꞈ, nyi ma taˇ luˬ chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ha lehˬ chehˇ-oˬ. Oˇ teˇ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ chehˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, teˇ geh laꞈ sheh htaˇ nyi sheˍ. Ngaˬ hui teˇ geh laꞈ sheh sheˍ, dawˇ law kuiˬ cawˬ, ha lehˬ kuiˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Ngaˬ hui meh Hkriꞈ yaˇ te ve awˬ hk'aw teˇ shehˉ oˇ ca kuˬ k'aˉ leh teˇ shehˉ teˇ shehˉ oˇ shu k'oˆ ve ca na baˬ leh awˬ k'o ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, ha lehˬ kuiˬ cawˬ ve, g'aˇ va kuiˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, hk'e pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ chehˇ caꞈ ve chaw teˇ moˍ, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ leh k'ai kuiˬ awˬ ti hk'a dehꞈ mehˆ yaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve leh awˬ tehˬ awˬ na g'aˇ va kuiˬ leh awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui gaˬ taˇ hk'a gaˬ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw, maˇ heˆ leh shawˉ pawˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ k'o kaꞈ teˇ pawˆ liˇ chi taˆ ve teˇ moˍ hpehꞈ piˇ. Maˇ heˆ leh a teˇ hkui mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha g'a mawˬ daꞈ kaꞈ, chi taˆ puiˉ kaꞈ teˇ geh tuˉ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve teˇ moˍ htawꞈ gaˬ piˇ. Yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ g'aˇ taˇ nu chehˇ. Maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw cawˬ la piˇ. Haiˬ ve awˬ hk'aw g'aˇ la piˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aˇ piˇ. Maˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw g'aˇ la piˇ. Awˬ bon awˬ shinˉ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw cawˬ la piˇ. Haˍ ve g'awˇ ve awˬ hk'aw awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ naꞈ la piˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw. Dawˇ sha la piˇ, ha lehˬ piˇ-a, chehˇ sha piˇ-oˬ. Taˇ bvuhˆ chehˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw teꞈ la nawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ bon haꞈ yuˬ leh ha lehˬ chehˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ piˇ. Dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw cawˬ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ mehˉ k'ai leh suh k'ai htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ tuˬ ve cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ taˇ nuˇ tehꞈ awˬ g'aˇ hk'e te piˇ laˇ ve teˇ geh bon law shaˍ. Ha pehˍ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ hk'aw, haˍ g'awˇ g'awˇ tuꞈ hkanˍ ve laiˉ ceuˬ a naˍ g'awˇ pehˇ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, dawˇ law kuiˬ laiˉ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ cuˆ gaˇ cuˆ leh g'aˇ va kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw dawˇ haˍ chehˇ ve, shu jeˬ shu vaˇ tcuhˉ ve awˬ hk'aw ha k'aˉ la gaˬ la sheˍ. Laꞈ sheh chi feu laˇ gaˬ la awˬ viˉ awˬ nyi toˇ k'ai k'ai toˇ k'ai laˬ k'ai kuiˬ teˇ tiꞈ ve awˬ hk'oˆ lo nyi kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hk'a biˇ cawˬ leh, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ teˇ kaꞈ maˇ heˆ teˇ kaꞈ nawˬ gu pawˍ sheh pawˍ laˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ. Nawˬ hk'aw yuˬ ve teˇ ceuˬ, nawˬ hk'aw dawˇ law ve hk'a biˇ cawˬ piˇ. Nawˬ geh teˇ geh teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ pon htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon piˇ meh.